Shalom shalom bakunzi ba Nayoti TV. Izina umubona Leona Isengeto. No munsi wa siporo twagiye mwirabere siporo haliya. Bicara nsabishoboye. Cyaba uri hagarariye mwimambo kuko. Kama basi bimenye guca. Hagarariye bimenye kunye. Uje muri siporo ntuguri kintu nakimukora. Ukaburi ikintu tuntu twaguca. Udashoboye ibintu bimwe. Wasa. Sa. Unaona leo turaha. Mambo yacu yose akora. Pasi uragorora. Osa. Tugarura. Okay. Wese turameze neza. Wese tumeze neza. Okay. Ye muri siporo. Wumvise urushye. Kivuga ngo witara. Ushobora kuba urushe guhagarara gutya. Mugabo urasarewa ama kabanyene urazunguruka kugira ngo ntugo kumyaza. Sibyo none ndabeshe none. Nyabuye wo mushenje usanga uri kurasinzira. Pasi rero umavuga wenyene. Ujya nabara cyapura nuko nyana bari muri imbere. Okay. Rero tuya. Uya gabese ni basura. Aha. Aha. Yezo diko cyabikora neza. Nta mama. Sawa. Arera. Kuruhuko kwa usangura tubafu kuzane sawa. Eight, 9, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Ciao. Allora, io ti dico hanyina. Rimsa deh. Oh, kurang nunggu maguru. Ini amaguru yawe hari kwitekereza. Aha. Dah tunggu. Aha. Hallelujah. Let's see. Back from here. Up. Stop. Trouble. Okay. Stop. Ya hum hari. Oh. Go. Yes. Bisa. Uraka yabudumira hanze cyatsu. Siri ziri cyo kuja muri cyayiki. Sa? Asuraha. Yes. Gitar turuhuke yawe. Wewe zirisa. Aha. Ndibona genda aba.
we basore ni biki this so aha fata umunsi ngoranye n'abashawurini gusa abagabo bibe barabizi cyane gorora intege nyene jankasa amakuru sa kozako gorora gorora gusa kigorora kirenge cha hagarika sa jamako sa jamako sikeye sigayo genda naho nyene sa aha ahugera hana kivuga ubikore nyene ahugera hageranye gororo kavuga janta ahugera sawa ana horega aha duhagaze ngaha natwe turukanye masatira muri tari aha duhagaze gutya urabona magaze gutya kandi byandiri byo kugenda nk'ahantu ukanda ngo wifata ikintu nkuko kugira wicare nkuko urira kwicara nkuko oya hagaze gutya aha dabe wagiye kirahanye Desika hasi ne. Yenda. Yenda. Biswe baguru. Sa biraje. Afana byo kurinda. Umuntu agwaye intebe ukajya kuyifata kuko. Igore rikise bari kuhaye ukuyicaraho manukaho nyene muri atayite yawe neza. Amawicarire gutya. Kuzado ni dami kiliziga. Dami kama pia hapa. Sawa. Wewe wabishobo. Yako nani? Sawa. Wewe mwenyewe tulichalia huko. Sawa? Okay. Sawa? Rero natwese tube hano isi turaha aha turaba mu kiganza cyawe manuka pasiteri manuka ndabona nko kugikunga abo koza ha ni koza ndio ko ehera sa hindura handi sa okay rero turi hano aha ese turi hano bana batunze gaha ntabwo kubona tandukana bana tonda neza aba bana nyene bo icyo tabakure hoye barahora jagaye ibaza geraho sa ese turi hano maguru yawe yegeranya neza kareka gusamara karaba imbere ese turi hano rero turahema intumbi zacu turazisohora zisohokere mu kanwa kizinzirira mu mazuru sibyo gutya okay hano turi hano ukabura gutora ukakuzana
neza cyane. Neza cyane, gumayo sivyo tugororane, kuramo ingufu, nta ngufu zibamwo, iyo nyine nta ngufu zirimo, imbere tubirege biraba imbere, nta ngufu zibamwo. Sa yas navyoshe bo cyane bagwa nta ngufu zirimo, hanyuma amako yawe tegereza kuja hano turagira rimwe twese sawa, tugira rimwe, reka kuryama, reka kunama, hop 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 ahandi shikana hop hop hema turaha twese twaguyeyo hop turaha mwamenyereye ibintu zimaze kubyira igituro nyinshi kandi bijyana nyene n'iyi twahebye duhereye ku bunyene katariko nta kintu na kimwe ubukoze. Sawa asubirayo aha batuga guca ipfumo yawe aha kazamuka sitsaha basarira kwigona ushe gushitsa urabona ipfumo y'ikinga nibaza twese turabantu nyene twatikinga urabona ipfumo y'ikinga aho ko mitepu urabona ko ucumanura sawa turaha turaho nyene fiere urabizi reka amafiere aha turaha
unezerewe cyane utanezerewe ntabwo bikorana n'ishapu ikifisi cyavu bikorana tugora bya bigora nyine bakubarira aha vamos kuku Raha. Sa amanura neza gahita cyo kundi kuguru kwawe uza buke bos haha uyu muntu usugumye guca rero twagarutse asubireyo aha ese twaruhutse okay sino turi mama byase sino turi hano nyine aha nyine aha nigo kwibuba niko ubanza kuduza sawa kubanza kuduza hamuka gutora buke
kakuzana gutereka nga ahanye amaboko yawe yamanze kuyaduza buke buke sawa arera turaha rogaje hejuru hejuru ni iki giparafose kirakorotse nawe urakiborotse iyi parafu kirakorotse nawe urakiborotse urabona ko ari hahandi rero nawe urakiborotse manuka basore manuka okay Right. This is too hot. Turabibona aha hop sa ready okay sa babonye tusubireyo aha turi hano rero aha turi hano baza guca aha Sandi ukora jeje sa استراحة wicaye kuhuguru kwawe kumwe utasi buke buke shyira hasi pasi koza hasi shyira hasi buke buke 6 7 8 9 10 11 12 4 5 6 7 8 9 10 aha nyene ntinda kugenda kure wegerane hano musezerane naonyesha mmoja pasera bamagara baje abantu baje gusezerana nabo umuje muri siporo ngira ku mategeko ya siporo ari misezero ni mategeko nyene y'isengero sije none pa hano hose komandema ya ni itegeko rya abaje muri siporo ama ndashimye cyane tubikore neza cyane hamwe naho haje umushinwa ngaho uwo itariki y'abashimwa aha mu Burundi ntayihaye ya nako babyigishije n'abashimwa n'abashimwa ariko ibi murangira ngaha sibyo kubera
yarazi no munsi ngo yarabizi rero ariko abigerageza ejo ntagaruka nsanze umuhungu mishasha atabimenyereye niyo ngumana nk'ubu nk'abo twatanguranye nk'ubu cyane nawe yanasanze apotre afise nyene bakaguma nyene ariko akunda ibintu neza hamwe banyereze bakora neza tuba dukora neza hama n'ukuri mugenda babwire siporo iyi siporo yatayiki ni siporo ivura neza indwara zose urwaye je mvuga hari indwara zose yaba na malaria irimo yewe no kubwira imyaka 25 ndaheze yatanga mariyangwa je nta malaria nigera ngwara nta gripe nta nkorora zizobona ngwaye rero nzo kumene ku mutwe nziza rero nkaho uvuye ngaha nta bindi bintu bisaba gufata n'amazi kunywa amazi akwiye nambunwa nk'ibitiro naho warenza ko nta nakiri kuko bawabizi hasi isukari yakuvuye bisaba rero kunywa amazi namburose nk'imihi kagimihi n'icyayi nta ngorane kakiri ko isukari bayakuvuye hama rero ndabashimiye cyane bambere ndashimiye cyane apote bose bakabiri ko ini zyo yiwe niba bitanguje ngaha je nabayibuze umenye nje ariko zirabitanguje ngaha rero icyubahiro cya apote yabitanguje amarero ndabashimiye cyane ku mwati no kuwakari utumire mugenzi wawe utaravye ngo musengera hamwe utaravye ngo numasi wawe ko ndazi abana yose nta masi bagira bose n'abakunzi babo bose baze bahaze muri siporo ko mugenzi wawe nabona yakize mujyana muri zire n'amaguru mukagaruka n'amaguru yarashize neza abagenda akwega akaguru uboneze rero ubwivyo bahaye kaze pasteur seri n'umuntu yamana ijambo burya nyine ijambo yarari hawe kaze pasteur karibu masinde Haleluya. Amen. Yesu abwishobahe. Ndabankuje mu izina rya Yesu Kristo. Iyi siporo ni siporo nziza. Amen. Amen. Iyi siporo yazanywe n'umwungere wacu umunsi wa kabiri kandi ngira muramaze kubona ukungene bimeze mu buzima bwacu kandi ibikorwa dukora tunezerewe cyane ntabwo ari kukigora. Amen. Namwe nobahimiriza ko mwoza murakunda siporo kuko iyo umuntu akora siporo indwara ziba zike. Amen. Gerageza muze murabarira abandi mwarumvise ko iyi siporo ikiza indwara sibyo none mukeneye ko abandi bakira. Nibaza rero ibikorwa byagenze neza, nibaza yuko umwigisha batayisha ko hageze ko turangije, nibaza ko hageze ko turangije. Kuri nayoti n'umusozi umwe mu misozi nazibagira, kuri nayoti n'umusozi umwe mu misozi nazibagira, kuri nayoti n'umusozi umwe mu misozi nazibagira, kuri nayoti n'umusozi umwe mu misozi nazibagira. Amen. Yesu nabwishobahe. Igituma twama turangiza niyo ko dushimagiza umusozi wacu, umusozi twageze ko turahatabarirwa Imana iratugirira neza sibyo none. Reka rero dushimire Imana yatugire neza. Data mushobora byose sega amahanga, turagushimiye ndo urukundo kugira neza kwawe. Rero ndo urukundo twe wahamagariye muri video umuyobozi wacu umunsi wa kabiri tukongera kuba n'Uwiteka, reka twongere inkomezi ibisigaye ugenda uducira inzira ugenda dukomeza mu gikorwa cyawe cyo kuja mu bwami bwo mwijoro. Ibisigaye data ode gukundana ndetse tugere tumenyekanisha mu yandi mahanga kugira abantu bose bamenye siporo kandi siporo ikiza indwara. Nuko tubisenze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amashimwe ku Imana.